Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Albert ken Laika. Impud nun ti baro tiriknana iti balasang. Naklaat ni Laika, ngemlimed anaragsakan da itoy. Nakarkaron ang nagdanag ni Nana Simang, apaman anaamuan na tinapasamak. Tamu nalatan, asaan nga umanugot ni Doña Caridad nga aginayat dagiti dua. Iti sabali a bangir, pinakitaan ni Misty iti nasayaat ti amana. Tapno maalukoy na kumadaytoy amang ipudno iti anyaman nga ilimlimid na. Ngem kaskas di nga awan tinaamuan ti balasang. Kabayatan na, kinasarita manen ni Doña Caridad ni Don Amado. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Sadag! Di mo kayat apagsaritaan ta ti parikot. Anyang amin dayta aparikot. Di ka naging didiam mo, Amado. Patyak nga amom no anyat ibagbagakan ka aparikot. Caridad, sa anak amam madto, tapno mapugtuakit din no anya dayta aparikot. Talaga amay sa kamutan ang maag. Caridad, Balagan ka. anya ti kayat mo asawen. Lapdam ni Albert iti panangaram nakan ni Laika. No di mo kayat nga dadakas ang mapasamak. Aniya. Nalawag mat siguro kan timbagak. Tano di mo lapdan jay putot mo iti aramidan na. Siguradwak kan ka. Ada di mo magustuhan ang mapasamak. Di nakman butbut ngan Caridad. Ibagak manen kan ka. Saan ko napakibyangan ti may papan iti personal arik na ni Albert nga anak ta. Nawaya mga ramid iti kayat na. Anya. Kat kasanon ti saritaan nyo ka ni Fausto? Di mo't adatulagan nyo? Ati rumbang nga agasawa kat dagiti anak yo? Da Albert kan Misty? Kinapudno na Caridad. Saan mi napagsarsaritaan kini Fausto? Ti may papan iti dayta abanag. Gat panagkunak, kas kanyak, linipat na matan ti may papan iti dayta asaritaan mi. Ha! Agpapada kayo ang maag no kasta. Agpapada kayo nga awan utak na! Diya ka mo no anya talaga ti mapaspasamak. Ngam ulitak ti imbagakan ka, Amado. Iti kanito at di mo lapdan ni Albert iti panangaram na iti dayjay ababaonan na. Talagang adda mapasamak at di mo magustuhan. Amom mo tinasigod asaan lang agkikinnaawatan ni Balay da Albert. Saan ka di? Wan, ngam sabali ti atap ko ita. Gapo iti nadlaw ko adjar ni Tita Caridad ang nakasaritak iti cellphone itay. Misty? At dalakit diti saan ang nasaya at ang mapaspasamak? Kanayon mo't akasta kunak manen. Kaano ayaan na addaan iti ornos ti Balay da Albert? Isu a panagkunak. Saanen arumbang apakibyangam ida. Amangan no mairaman kalaan. Di mat kunam ang kasayaatan no maya si dagak manen ken ni Albert? Wan. Anya ti pampanunutom itang aramidan. Planok ti mapan ije Balay da Albert. Adakin ka dayta. Sika ti makaam mo. No, hindi kat ikagkagumaka ilimit ti amin. Saan itan, Papa? Isumot lagayam akas di launa yung tipungtot ni mamam. Papa, pasensya kayo no siya ti makagapo amin dagitay. Awan ti rumbang ay kidawam iti pasensya, iho. Imbagak matankan ka. Adakar ba nga magdesisyon para iti bagim? Saan arumbang nga inakman ka pa'y tadan bukod mo anakam? Papa, Isuna lang ta sana makaawat ni mamam. Kat ti kayat na. Isulatan ti matulog. Jack umanugot, Papa. Amok da ita.
Isu nga ro dadi kan kaya tapakibiyangan. Nang runa kat patsyak nga mumunter aramidem. Agyaman ak, Papa. May salang tikid daw ko, iho. Ket ikarim ko makanyak. Anya dayta? Protektaram ni Laika. Di mo itulok adang rantinam. Wano uray asino pa eh. Ah, May karim ka di kanyak dayta, iho? wan, Papa. Ikarik. Umauawag ni Caridad. Apay nga ta. Hello, Caridad. Fausto, makumikom ka kadi. Saan mat? Apay ka di? Kaya't ko ngagsarak ta. Apay Caridad. Anya ti makagapo? Di ka kuman nagdamag. Maamuam to. Apaman ang makapagsarita ta iti personal. Sige. Sa dino. Iti sigot. Ita kuman. Alangarod. Mapana ko ni Jay, apaman na makapagsarita ta iti cellphone. Nagbayag ka matan amang ilukat iti gate si Kasimang! Mabit laeng, senyora. Aday ta, senyora. Nailukat kon. Dayjayan ni Senyora Caridad. Rimwaren. Nasaya at matno awan ditoy. Tapno saan nakamadandanagan nga ang mga nuan niya ti aramiden na kanilay ka. Isarak matla ang tugate. Tain naktulungan nilay ka kadagiti aramiden na. Senyor, pasensya kayo na. Saan kumakayat ti aramidon ni Senyorito Albert? Anya ko matikid daw am iti pasensya. Ha? Adda ka didakas nga aramidan kan ni Albert? Awan, senyor. Iso na laang tadyak mo't malapdan nga umasidag ang makisarita kanyak. Idinto ta, amo kaday ta ti makagapo. No apay analaos ti unget ni Senyora Caridad. Awan matiyam mo kadakas na, no kasarita na kaman ni Albert, saan ka di? Senyor, Kan panagkunak, gagangay lang iti baro ti makisarita iti balasang, nang runan wadda kayat na nga idarirag iti daytoy. senyor, Iso adi ka agdanag, Laika. Awan ti parikot kanyak. Tilang may balakad ko, aganad ka balasang ko. Jak kayat nga dadakas a mapasamak kan ka. Makaangas akpay no kastoy nga awan ni Senyora Caridad. Nana, Amok ngami na saan na makaaramid iti kinadakas. Nang runakan ka. Di na ka mapagaramidan iti dakas no kasjay nga awan ditoy. Iso ang makaangasak iti nalukay no awan ni Senyora. sa di numanan nga tinapanan na, Nana si Mang. Ay, awanan bibiyang ko no napanan na, balasang ko. Tasigod mo't asaan tayo abibyangan ti papapanan na. Tinapatag ita, kat awan ditoy ni Senyora Caridad. Awan ti maaramid na kontrakan ka. Alakit din, agtrabahutan. Nakababain kada senyor. Ang mga nukon na napay, asaan tang aramidan ti trabaho ta. Medyo agtib-tib pa yung akan. Apay nga ta. Ang mga nood damat dakas ang mapasamag. Ngam oray pa'y, mapanaklat ta iti ayan dalbat. Saan mat nga iso ti sarong karang? Ni mat tita Caridad. Ngam nasken apa ati dugak ti pasensyak. Saan arumbang ngagpailuyosak iti pungtot ko? Nang runa no makitak dayjay alay ka. Husto ti ko na kanyak nidan. Anos ti kasapulak. Tapno agbaligi ak iti amin akayat ko.
nga aramidan. Apag iso dito'y lamisaan nga ayanta. Adayuta kadagiti daddo ma-customer ti restaurant. Makapagsarita ta na imbag. Anya nga minti kaya't mapagsaritaan ta karidad. May papan ka di manan iti atap mo akalukwan nga aramidan ni Panyero Amado. Ha? Siya kung ti mangibagbagakan ka. Idi nakaamiris ni Panyero Amado. Pulos adinan kaya't alagi pa ti bidot anaaramid na. Isungag talag ka kumakan ko na karidad. Saan na may papankan ni Amado daytoy, Fausto? Anya nga rod. Apay adi mo matandagdagan ni Amado. May papan tulagan yun. Di mo tulagan yun arumbang at agasawa. Kadda Albert kan ni Misty nga anak mo. Dahita ti kayat ko apagsaritaan ta. Iso akinid daw ko ti panagsarita ta. Ni ka di Albert ti gagaram, Misty. Saan, Tito Amado? Ni ko matita karidad. Ngam awan matilugan na iti garahe, yo. Adda na panan ni Caridad. Sa dino, Tito. Jakam mo. Di namot ngamin imbaga. Kastagayam. Ay, sayang nga rod, Anya ngamin ti gagaram ken kuana. Awan matkit di, Tito. Kaya't kula sa rungkaran. Taamok, mariribukan ni tita. Adda nga min dagiti parikot nga inyo man na kanyak, idi naudi ang nagsarak kanya. Idi napasamak ti panangkabil mo kinilay kay Jemol. Ha? Namuak mo ti may papan iti dayjay. Agkadwa kami kinibapam idi nabuya mi iti internet ti may papan iti dayjay ano pasamak. Tito, Napalalo ti pungtot idi ni Fausto. Naimbag ta napasensyaan na ka. tinapod na, Tito. Nagsupang kami gapo iti dayjay. Kat naamiris ko mat, ama di talaga ti naramid ko. Husto ni Papa, siyak matla ang tinakababaing gapo iti dayjay anapasamak. Ngamjak agkid daw iti pamakawan ken nilay ka. May salang ababaunan nilay ka. Kat uray anya pa'y nga ti aramidan na. Di kam to agbalin nga agpada iti estado iti biyag. Iso asa anak nga agkid daw iti pamakawan ken kuana. Dito'y kalaang saan kan nga agpakpakita pa'y kan ni Senyorita Misty. Narigatan. Wen, Nana. Dayjay ni Albert. Kasla agpalpaliiw. Ha? Amken na siguro nga amangan no agaramid manen iti maikaniwas ni Senyorita Misty. Isong agbambantay. Di ka agdanag, Nana. Di tuyak laangan, tapno awan ti mapasama kariri. Nasaya at mat. Katagyamanag, tamaawatam ti sitwasyon, balasang ko. Di ka agdanag, Nana si Mang. Ala, siya kun ti mapanmangdamag ken ni Senyor, no anya ti masapul da. Anya jay ko na, Fausto. Alawag timbaga. Maawatak no sana kayat ni Albert nga anak yo, ni Misty nga anak ko. Anya. Kaya't mo asawan. Awan na nyaman na kan ka nga uray saan na matuloy ti saritaan yo. Saan na napatag kanyak day ta karida? Fausto. Isuat. Baston. Awan mo't gayam ti serbi day kuya saritaan. Agyaman na kiti oras mo. Adlaw na kapungtot ni Caridad ng panaw kanya. Yawag ko na ito'y kani Amado. Nasken na maamuan na ti may papan iti na ito'y. Kinapudno na Panyero adda dito'y ni Misty. Umay na kano sa rungkaran ni Caridad ngem awan met. Tinanawan na ko ni Caridad Panyero.
Amangan no agawid ang dayjay. Panyero, Mga simbanyero. Di baybayaan nila ka. matungpal, Panyero. Di kagdanag. Ala, kastabay nga rod. Bye. Bye, Panyero. Sinarak gayam ni Caridad ni Panyero Fausto. Ungur tilugan ni Caridad dayjayen. Addan ti asawa. Talaga siguro nga inturong tigasat maabutan ka pa'y dito'y balay, iha. Anya ti kayat mo asawan, Tita Caridad? Oh, Adda ka di napatag nga ibagam kanya, Tita? adda, katrombang amamwam ti amin. Tadyak kaya't nga addan tukit di mat maibagam kanyak, iha. Tita Caridad, Amumbat nga orayan niya ti mapaspasamak. Sika ti ayan ti simpatyak. Tita, apay ka di. Anya ti kayat mo nga ibaga kanya. May papanday to'y ka ni Albert, nga anak ko. Apay ni Albert, Tita. Wah. Jack ayunan ti kayat ni Albert. Taag dadata akinamaag ti amin. Apay, Tita. Anya nga min dayta. Agayat ni Albert. Iti garang gandyang ababaw nan mi. Anya ti aramiden ni Misty, iti dayta anaamuan na. Gagayem, di uliwayan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag. Sadag. Napalabas, kinasarita ni Doña Caridad ni Don Amado, may papan iti panagaram ni Albert ken ni Laika ababaunen. Kinid daw na alapdan kumatidon ti anak da iti ar-aramiden na. Ngem imbaga ni Don Amado adi napakibyangan ti ar-aramiden ni Albert. Gapu tadan nakam daytoy. Nagipang tangarod ti Donya, gapu iti panangpaay ti Don itikid daw na. Iti sabaling abangir, inyawag ni Don Fausto ken ni Don Amado ti panagsinarak da ken ni Doña Caridad ken noan niya tinagsaritaan da. Kabayatan na, nadanon payla ni Doña Caridad ni Misty iti balay da, ket nagsarita dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapauluan. Sadag. Adda ka din napatag nga ibagam kanya, Tita Caridad. Adda, Misty. Katrombang laang amaamwam ti amin. Tadyak kayat nga addan tukit ni maibagam kanyak, iha. Tita, Amumbat nga orayan niya ti mapaspasamak. Sika ti ayan ti simpatyak. Tita Caridad, apay ka di. Anya ti kayat mo nga ibaga kanya. Maipapanday to'y ka ni Albert, nga anak ko. Apay ni Albert, Tita. Jak ayunan ti kayat ni Albert. Taagdadat akinamaak ti amin. Apay, Tita. Anya nga min dayta. Agayat ni Albert iti dayjay ababaunan mi. Anya? Dayta ti agbayso. Kinapudno na. Ar-armenan nila ka. Dagiti awanan bain. Anya tinakita ni Albert iti dayjay a babae, Tita. Diyakam mo. Iso nga rod nga ibagbagak kan kanday to'y tapno ammom ti ar-aramidam. Tita. Noan yaman ti mapanunot mo nga aramidan. Suportaran ka, Misty. Iso nga aramidam mo noan yaman ti ammom makatulong kan ka.
Tapno si kamot laeng ti ayaton ti anak ko. Saan ka pumampana dito eh? Di na ka makita dito ni Misty. Juan Albert, kastamot lang timbilin ni Nana si Mang. Anya nga ta tigagara ni Misty dito eh? Jack amo. Saan lang nga agaramid iti Jack magustuhan dahi ta Misty? Ta talaga Jack pakawanan. Albert, pangasim ko ma. Jack kaya't adumakkel ti parikot. Gamlay ka. Adda madi nga inaramid na kan ka. Jack ngat itulok nga ulitin na ti kastyang inaramid na. Iso asapay la ko ma. Ta saan nga agaramid iti panggapwak amang pabain kan kuana. Ungurti ko tsena day jay. No kasta. Pimanawan ni Misty. Iawanan ba nga, Albert? Insukat nak iti maisa lang ang ababaunan. Anya tinakita na iti dayjay alay ka. Nagjip meten no dayjay alay ka ti arman na. Nagawan meten at case na iti babae. Nasakit tinagam ko iti impod no kanyak ni Tita Caridad. Ngam na imbag mata na ibaga na kanyak ti agpayso. Tapno sa anak nga agmalmal lang ah. Nadlaw ko ang makapungpungtot ni Misty de Pimanaw. Anya tinapasamak. Apay nga entresado ka, amang mo iti dayta banag. Anya ko matibibiyang mo iti nagsaritaan mi. Sanak ang makibibiyang iti anyaman a saritaan nyo. Tidamdamaga ket no apay akas jay tilangan ni Misty a Pimanaw. Pinasiwat na pa yan tilugan na itay. Jakam mo kan kuana. Imposible. Patsak nga daamom, Caridad. Di nagpilitan, amado. Jakam mo ko naklangarudan. Isa mabalin ka di. Panawan nak ditoy. Kaya't ko ti agmay maysa. Sa dino nga rod tayan mo ita, no kunam adi ka nagsubli dito'y opisina. Anda ak dito'y bar. Anya? Anya ka di manin tinapasamak, Misty. Saan ka nga agdiritso dita, no awan ti dakes ang napasamak? Maamam to, nada ka dito'y. Dan. Pangaasim, Misty. Saan nga arak ti solusyon ti anyaman a parikot mo? Ang mga no makaaramid ka tinakarkaro a pagparikotam, no aginom ka manen. Di ka danak, Dan. Kontrolak ti bagit. Orayan ka dito'y. Tinasayat, umaya kon dita. Saan? Siguradong pa'y nga awan ti parikot dito opisina. Diyak kayat nga darumsong ang parikot. Diyak kayat nga addam ako na ni Papa. Sige, matungpal ti bilin mo, Misty. Basta di ka kumaagdardarasudos. Malabit nga imbagan kan kuana ni Caridad ti amin, Panyero. Kasta magtiatap ko, Panyero. Iso madanagan ha. Anya ti pagdanagam. Ang mamumo ni Misty. Ang mga nuan niya ti aramidan na, kapoy tinamuan na. Panyero. Ang mga nuan niya kiti ti aramidan na iti bagina. Ang mga no pasakitan na ti mismo a bagina. Padasak nga awagan, Panyero. Panyero, Ikagumak nga amuan no ayan na. Iti kasta. Makasigurado ta. Ket saan kamot nga agdanda naglatan. Ayan nilay ka kunak. Ibagam to may ditoy, simang. Senyora, pangaasiyo ko ma. No anya man... Nilay ka ti masapul ko, kunakmat! Taka di parikot, mama. Senyorito Albert. Di ka makibiyang ditoy, Albert. Nilay ka ti kasapulak. Binilin ko ni Laika, asaan nga umasidagkan ka. Anya. Nana si Man, panawan na kami ni mama. Wen, senyorito. Talaga nga iparparupam kanyak ti panangisakit mo iti dayji ababaunan. Albert. Saan ka kumangag sa iti kasta, mama? Taumot ni Laika. Adarik na ang masakitan. Awan bibiyang ko iti riknana. Basta kayat ko ang makasarita dayjay ababaunan. Tapnoan niya. Tapno kabilang. Tapno ipapas mo kan kuha na ti pungtot mo. Kasta ka di, mama.
Awan bibiyang mo iti anyaman nga aramidak kan kuana. Adda bibiyang ko, mama. Tanapatid kanyak ni Laika. Ibabawim na ita nga imbagam, Albert! Saan, mama? Gapo tayo iso tipod no. Ah! Oh, Agpapada kayo amin! Awan ti sir-serbiyo! Agpapada kayo ang maag! Nakabutbutang na si Mang. Makitam. Kunak tumet ngamin kan ka, Laika. Nana, Noan niya ti makitkitam ita nga ugali ni senyora. Dayta ti pudpudno nga ugali na. Namimpinsanen ang nagsubli ti sigud nga ugali na. Gapo iti mapaspasamak ita. Nana, pakabasulan ka di ti agayan. Ha, Kanayon nga ibagaday dinanang ko. Ti kano ayat ti kaimnasan arik na nga umapay iti tao. Ngam apay kastoy moten ti mapaspasamak. husto day di inam, Laika. Ti ayat ti kaimnasan arik na nga umapay iti tao. Ngem day tamet laeng ti mangipaay iti nakaro a panagsagaba no dumteng dagiti ublag. Nana, No natibkar ka, posible a mabailam dagiti dumteng adawel nga itden ni ayat. Ngem no nakapoy ka, isumet ti mangtedkan ka iti nagpay duma asaeng. Ket no di mo madaeran dagita apan nubok, amangan no anya ti mapagteng mo. Ita, damagakkan ka balasang ko. Nakasagana ka kadi amangilaban iti ayat amarikriknam para ken ni Albert. Nana si Mang. Saan ka nga upayan? No iti panagriknam ket kabailam asarangten dagiti dumteng iti biyag mo. Gapo iti panagayat amarikriknam. Sige, ilaban mo dayta. Ngem no iti panagkunam ket nalupoy ka. Itapay laeng, upayen kan balasang ko. Lipatemon tiriknam, ngem ti agbanag kanto a nakakaasi. Basol ni Albert na ito'y ang mapaspasamak ita. Anya kakadi karidad. Kasta lang aruden adandan ni di kan makaanges. Ngam agpabasol kapay laang. Isumat ngamin ti agpaiso. Mabalin ka di. Liklikan pay laang ti agunget. Naimbag ko man o kayat mo ti agpa-ospital. Ngam madi ka met. Ure agpakita ka lakumay ti doktor. Awanan nyaman na daytoy. Kapaulak, Karidad. no kayat mo sumaya at tiriknak. Tung palom ti kayat ko. Lapdam ni Albert. Saan ang mabalin nga ayaten na dayjay ababaw nen? Agtignay ka, amado. Aramidam ti rumbang. Nakababain kan ni Fausto. Amo ka nakapagsarita kayon kini Fausto. Anya, Inyawag na kanyak ti amin. Isungan niya kumapay agapo alapdak ni Albert. talaga nga agpada kayon iti putot mo. Agpada kayo ang maag! Ibaga mo nuan niya ti kayat mo nga ibaga. Oh. Ngam na kay kadeng akon. Saan ko napakibiyangan ti may papan iti personal arik na ti anak ta. Imawag kanyak itay ti anak yo, Sir Fausto. Madlaw ko nga adda parikot na. Amom ka diti ayan na, Dan. Imbaga na no ayan na, senyor. Mapanak ko man. Ngam ko na namot nga si kaswag pa iti opisina. Siya kunti mangbilbilin kan ka, Dan. Mangbilin ka langan iti asino man ang mabalin mo atalkan kadag iti empleyado dita. Kaya't ko amapan kay ti sadino man nga ayan ita ni Misty. Sir? Di ka ko man nagtaktak. Sikan ti makambo ko ni Misty. Basta ti kayat ko, masiguradom nga awan ti dakes ang mapasamak kan kuana. Sige, sir.
Pangasim tagtignay ka kuman. Matungpal, sir. Alang araw din. Mapanakon. Bye. Madlaw, iti panagsaon ni Don Fausto. Ipipiernan kanyak ti anak na. Saan nakas ini? Atong galbilinan na. Kit ipalagip na ajak pagaramidan iti dakas ni Misty. Ngamita, nadnadlaw nga impyernan kanyak ti anak na. Pabor kanyak daytoy ang mapaspasamak. Isong agtong palaklatan, aging ga amatong palton ti amin a plano. Senyor, ang mga noan niya ti mapasamak kan kwa na, no di na kayat ti agpakita iti doktor. Panagkuna kat igagagara lang ni Caridad ti kasjay ajar na. Anya, Tano talaga kumamarigatan nga aganges. Imposible nga agkadkad pa ilang agpakita iti doktor. Wano agpaitaray di ospital. senyor, Madlaw met no talaga delikado kumanti ka sa saad na. sa bagay matkit di Nupay kasta. Kaya't kung agsagana kayo lang. Iti kasta. Masakbayan tayo na anyaman bilang ti mapasama. Inkarim adi ka aginom. Ngem madlaw anak ka inom kan, Misty. Awan na nyaman na dayto, hidan. Kaya't kulaang nga iliwliwang tiriknak. Iso na ginumak ijay bar anang suko ng kanyak. Misty, imbagak mo ten. Saan a solusyon ti arak? Amangan numakanayon pa'y dayta iti parikot. Pangasim dan. Hindi na kumamatan sermonan. Diyak lamaaklon tinaybaga kanyak ni Tita Caridad. Kunak tumot ngamin. Nga adda na pasamak asaan anasayaat. Ay, anya ngamin dayta aya. Jay ayop ababaw ng Dalbert. Iso matlagayam anadagsan ti darak kan kuwana. Ha? Apay nilay ka? Agasam. Dayjay kano ababaw ng ti arman ni Albert. Anya? Mismo ani Tita Caridad din ang ibaga kanyak. Iso matlagayam nga agpagunggan ni Tita Caridad. Iso akanayon nga agpungtot. Takas jay matgayam ti mapaspasama ka. Kastagayam. Nagawan kit din nga utak ni Albert. Asawaan na day jay alay ka. Ha? Anya lang ang tibaga dagiti makaamam mo kan kuana. Ibagadan ton nga awan ti delikadesa na. Ta inasawa na ti babaw nanda. Misty. Katday to ti Jack Maklon. Jack Maklon nga ti wanak lang ti may sa babaw nan. Anya nga ro ti planom ita? Napanunot ko matkit yan. No anya ti kasayaatan nga aramitak. Kat amok asikala ang ti makatulong kanyak dan. Awanan ti sabalipay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? At na ipaaramid ko kan. Kat sapay lakom. Tadi nakpaayan. Anya ti plan-planuan ni Misty nga aramidan. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag, insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ributazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.